Seni kövüp kuştun bir kanatınday bololu, bir akındı süylegen sanatınday bololu, jakındatkan ortonu arasınday bololu, Astananın жаңырған kalasınday bololu, kar bolboylu kereyim Kazaktın gen kadimki dalasınday bololu. Alatonu şalkıgan göl жағындай bololu, ar жағында ақ kuşkan tör жағындай bololu, hiç kaçan gitmey tömöngö ör жағында bololu, bir jayıtı bir gelgen dostluğunda bololu, жүрөктөрдүн каккан bir толтосунда бололу, качан болсо калкыңдын ортосунда бололу, bir gelgen ушул дүйнөнүн биз экенбиз коногу, биз экенбиз коногу. Жакшылыктын өзүндө бассам деген, калк көңүлүн жыр менен ачсам деген, халкымы шапалактап турса катуу, көңүлүнө тилек бар жаксам деген, Абиштин кудукшу элсетиндей менин да тилегим бар, калкым үчүн бир булактын бир көзүн ачсам деген, ой, ачсам деген.